Masha hpyi da ai ni. Patrick, Sengpan Awng ja gumhpraw tam ai lam hta, Karai Kasang a shaman chyeju hte lam shagu hta awng dang ai shaman chyeju hkam la lu na matu misa hpyi da ai. Ma Monica, Minyaw atat 17 နှစ်ပြည့်မွေးနေ့ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းနှင့် ရှေ့ဆက်ပြီး ဘုရားရှင်၏အလိုတော်အတိုင်း အသက်ရှင်နေထိုင်သွားနိုင်ရန်အတွက် မစ္ဆာတောင်းခံခြင်း။ Wa Paw, Lagwi Lum Tai hte Nu Monica, Ntup Ja Ing, asak galu myit ngwi simsa ai hte, sak hkrung hkawm sa lu na matu misa hpyi da ai. Elizabeth, နန်းသဇင်စိုးမိုး၏ဝိညာဉ်သည် အသနားတော်မြတ်ခံရ၍ ငြိမ်သက်ချမ်းသာစွာနှင့် ကောင်းကင်နိုင်ငံတော်၌ ခံစားရောက်ရှိစေရန် 2021 2 လပိုင်း 8 ရက်နေ့တွင် ကျရောက်သော 2 နှစ်ပြည့် အောက်မေ့သတိရခြင်းအတွက် မစ္ဆာတောင်းခံခြင်း။ ကွယ်လွန်သွားသော အဖိုးဦးကရန်၊ အဘွားဒေါ်ယောအန်တို့၏ ဝိညာဉ်နှင့် ဦး ပော်တူကွန်ပဲနှင့် ဦးယီယန်တို့၏ ဝိညာဉ်အတွက် မစ္ဆာတောင်းခံခြင်း။ ဂရိတ်ဆန်တာ ယုပျော်မဆိုင်၊ ကက်သရင်းမရန်တွင် နူဝါဝိညာဉ် ငွေပျော်ကြမုန်းထန်ထ ပန်ဆာလူနာမတူ မစ္ဆာဖီဒါအဲ။ 2021 ni February shata 17 ya, dai ni na nhtoi hta e 25 ning hpring ladu hkrum ai Yawhan Marip yu ga matsau a matu chyeju dum ai matut nna, shawng lam hta mung Karai Kasang tup bau sin ya ai hte, 26 ning hta mung myit pyaw hkam kaja let myit ngwi ai hte hkawm sa lu na matu misa hpyi da ai. Wa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hte. Amen. Anhte a Madu Yesu Hkristu a chyeju, Karai Kasang a tsawra hte Chyoi Pra ai Wenyi gaw, nanhte yawng hte rau nga nga u ga. Nang wa hte mung nga nga u ga. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw Preng Mung ladaw hta manga ngu na laban rai nga ai. Dai hpawt shawng na la na gaw, ga shaka dingsa na Yoba laika hta na, Yoba, anhte mungkan ga shinggyim masha sa tai kaw na gaw, ru ai yak ai anhte a gam maka rai sai da, dai majaw, kaning re ai kaning a du timung, Karai Kasang hpe mara shagun, nang hpe mara shagun na matu n re, anhte hpe rai tim, dai majaw yawng a matu ap nawng shakut ra ai lam n-gun jaw mungga rai nga ai. Lahkawng ngu na gaw, San Pawlu Korinhtu masha ni hpaw shagun ai laika langai. San Pawlu gaw Madu a kabu gara shiga hpe hkaw dan shachyam shara na matu, shi gade ram ap nawng a ta nga ai gaw, n-gun lagaw n rawng ai gawng kya ni masha ni hte rau, gawng kya ni zawn shi rau nga lit hkaw dan ai, n-gun ja ai ni hpe n-gun jaw ai zawn hkaw dan ai. Dai majaw ndai matu anhte matu ap nawng na, kabu gara mai ai kamsham hpe hkaw dan ai. Dai majaw shi hkaw dan ai hte, kaja dik ai kabu gara shiga hta hpang jahtum lu hkra, manoi manai nga ga, n-gun jaw ai. Kabu gara shiga gaw Marku ga da ai. Madu Yesu Hkristu machyi makaw hkrum ai, kasa Petru a kaning machyi ai kaw na, kalang ta shamai ya na, shanhte hpe galaw galaw ja ai. Shana maga de mung, machyi kaw hkrum ai ni, nat kap ai ni amyu myu, shi hpang de woi sa. Dai ni hpe langai mung n yet ai sha, shamai tsai ya hte, shi gaw hkye la matu majing rai nga ai hpe madun ai. Dai ni na anhte mungkan prat hta, ana yoga masat amyu myu, anhte mungdan hta mung amyu myu byin nga. Rai timung, ndai gaw Karai Kasang anhte mung lai wa na sha rai nga. Ang ai shaloi, Karai Kasang anhte hpe n kau da ai, ngu ai myit hpe hkam la let, kaja dik ai hku kamsham de hkawm sa ra ai lam, ndai dai ni na chyinghkung ga ni shadum nga ai re. ဒီနေ့ သာမန်တနင်္ဂနွေနေ့၊ ပဉ္စမအကြိမ်မြောက် တနင်္ဂနွေနေ့ဖြစ်တယ်။ ပထမကြားနာရမယ့် ကျမ်းချက်ထဲမှာ ယောဘဟာ ကျွန်ုပ်တို့အားလုံးရဲ့ကိုယ်စား ဒီလောကမှာရှိစဉ် အခက်အခဲတွေ၊ စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်းတွေ မြောက်များစွာ ရင်ဆိုင်ရပေမဲ့ ဘုရားကို ယုံကြည်ခြင်း ပြည့်ပြည့်ဝဝနဲ့ ဖြတ်ကျော်နိုင်ခဲ့တဲ့အကြောင်းနဲ့ ဒုတိယကျမ်းစာဖြစ်တဲ့ ကောရိန္သုမြို့သားများထံ ပေါလုဆုံးမတဲ့စာထဲမှာ အခြေအနေအရ ဘုရားသခင်ရဲ့သတင်းကောင်းကို ဟောပြောသက်သေခံတဲ့နေရာမှာ တန်ပေါလုဟာ စံနမူနာယူထိုက်သော ဝန်ထမ်းကောင်း ဖြစ်တဲ့အကြောင်းနဲ့ ဧဝံဂေလိကျမ်းစာထဲမှာ သခင်ယေရှု ကျွန်ုပ်တို့လူသားတွေရဲ့ ဖျားနာခြင်း၊ ငတ်မွတ်ခြင်း၊ စိုးရိမ်ပူပင်မှုများကနေ လွတ်မြောက်နိုင်ဖို့ နေရာတကာမှာရှိကြသော လူသားအားလုံးအတွက် ဖြစ်တဲ့အကြောင်းနဲ့ အဲ့လို လူတွေကို ကူညီတဲ့လုပ်ငန်း အဆက်မပြတ် မြောက်များစွာရှိပေမဲ့ ဘုရားရှင်ဆီကို ချဉ်းကပ်မဲ့အချိန် မနက်စောစော လူတိတ်ဆိတ်တဲ့နေရာမှာ ဘုရားရှင်နဲ့အတူတကွ ဝိညာဉ်ခွန်အား၊ ကာယခွန်အား၊ စိတ်ဓာတ်ခွန်အားယူပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့အားလုံးကို စံနမူနာပြခဲ့တဲ့အကြောင်းကို ခုန မန်စင်ယော ဘုန်းတော်ကြီး Francis Lumdaw ကနေ ကချင်ဘာသာလို ပြောကြားသွားပြီဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့ မြန်မာနိုင်ငံဆရာတော်ကြီးများအဖွဲ့ချုပ်ကနေ တစ်နိုင်ငံလုံးအတိုင်းအတာနဲ့ ကိုယ့်ပြည်ကိုယ့်မြေ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ခေါင်းဆောင်ကြီးများအားလုံးအတွက် အထူးဆုတောင်းဖို့ အစာရှောင်ဝါရှောင်ဖို့ တိုက်တွန်းနှိုးဆော်အားပေးထားတဲ့ နေ့ထူးနေ့မြတ်ကြီးလည်းဖြစ်တယ်။ နောက် ညတိုင်း 8 နာရီမှာ စိတ်ပတိ စိတ်ပြီးတော့ မတော်မာရိယာကနေ ကျွန်တော်တို့ပြည်သူပြည်သားအားလုံးကို လိုအပ်နေတဲ့ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာများ ဆုတောင်းကူဖို့ အထူးတိုက်တွန်းနှိုးဆော်တဲ့အကြောင်းများကို သတိရပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နိုင်ငံရဲ့အခြေအနေကို အကောင်းဆုံးအမြန်ဆုံး တရားမျှတခြင်း၊ ငြိမ်းချမ်းခြင်း၊ စည်းလုံးညီညွတ်ခြင်းကို ရရှိဖို့ နိုင်ငံတော်ကို ဦးစီးဦးဆောင်နေကြသော နိုင်ငံခေါင်းဆောင်ကြီးများနဲ့ ပြည်သူလူထုတစ်ရပ်လုံးအတွက် အထူးဒီနေ့ ဆုတောင်းပေးကြပါစို့။ Nga masai, Maria Marang ja nem a wenyi a matu nga na myihtang gasat hpyi da ai ni yawng a matu chyawm kyu hpyi karum ya ga. Mara tawngban ai ga. Mahkra chye ai Karai Kasang hpe mung, nanhte hpe mung hpunau ni e, ngai shakut sai majaw byin ai nga ai. Nye a myit hte rai tim, n-gup hte rai tim, amu hte rai tim, ra ai bungli hpe n galaw ai hte rai tim, shut ai kau ni ai. Nye a mara, nye a mara, nye a grai kaba mara rai sai. Dai majaw, htinggaw hkam sai rai nga ai Chyoi Pra Maria, lamu kasa ni, sanghpa ni a mayam hte, nanhte na hpunau ni e, nye a matu Karai Kasang kaw hpyi hkrum ya mu law. Mahkra lang chye ai Karai Kasang ni hpe matsan dum let, shahpyit mara raw dat ya nna, htani htana asak de woi wa mi ga. Amen. hpyi saga. Wa Karai Kasang e, na dinghku masha ni n ja n hpra ai myit hte tutnawng e bau sin ya rit. Anhte na kashu kasha ni, sumsing lamu na chyeju atsam lu la na matu, nang Wa hpe chyu sha kam hpyi nga ga ai. Dai rai nna, anhte hte seng ang ai amu bungli hpe galaw sa wa nga yang, nsi nsa makawp maga la mi. Mahkra dang chye ai hte htani htana, Karai Kasang e, Hkrit tsang ra aten shagu, nang Madu hta anhte shingbyi lu ga ai. Ya na zawn n ji mu hkrum ai aten hta, anhte nang Madu hpang de man yawng let, kamsham ai hte akyu hpyi ga ai. N ji mu hkrum sha ai ni anhte hpe matsan dum myit hte hkap madat ya rit. Si mat wa sai hpunau ni hpe htani htana ban sa shagun ya rit. Yawn hkyeng hkrum nga ni hpe shalan shabran ya rit. Hkam ja dap na magam gun ni hpe myit marai atsam jaw ya rit. Ningbaw ningla ni yawng hpe myit sawn lu ai hte tara rap ra ngwi pyaw simsa hpaji jaw ya nna, yawng mayawng hpe tsawra daw jau lu ai nten marai jaw ya rit. Shing rai anhte yawng gaw, nang Madu a chyoi pra mying ningsang hpe jawm shakawn shagrau lu na ga ai. Chyoi pra Wenyi hte rau htani htana hkrung nga ai hte, up hkang nga ai Karai Kasang, Yesu Hkristu a mying ningsang hte hpyi nem nga ga ai. Amen. Chyum mungga daw 1, Yoba laika daw kaba 7, kaji 1 kaw na 4, 6 kaw na 7 du hkra. Ya tinang gaw Yoba laika hta na rai nga ai. Yoba gaw shi a jinghku ni hpe htan nna tsun ai gaw, dinghta ntsa na masha a prat gaw, majan ba na ru yak shoi hpa prat n rai nga a hka i? Masha a nhtoi ni gaw, nchyang wa a nhtoi zawn rai nga ai n rai ni? Mayam wa gaw, shingnip hpe n dawt la ai hte, shabrai sha ai wa gaw, shabrai la na aten hpe myit mada nga ai zawn, ngai gaw shata law law wa ru yak hkrum sha nga nngai. N ji n mu hpring ai shana gaw, nye a matu san da nga ai. Galoi wa me shana lai nna, ngai yup rawt lu na i? Nga nna yup kaleng let ngai tsun nga nngai. Shana aten bai du na, gade lanyan nga a hka? Nga nna yup rawt ai hpang ngai tsun nngai. Shani tup nsin sin wa ai ahkying du hkra, ngai gale galau hkrai rai nga nngai. Nye a nhtoi ni gaw ta danghkyam hta grau lawan nna, nye a matu myit mada shara n tawn da ai sha lai mat wa sai. Nye a asak gaw nbung rai nga ai hpe dum nga u, nye a myi gaw mai kaja ai hpe bai mu sa na n rai. Karai Kasang a mungga rai nga ai. Kasang hpe chyeju dum nga ga ai. Shakawn Kungdawn Mahkawn laika man 300, prang wan ladaw 4. hpe ngai chyam na, shi ngai hpe chyam ya nu ai, hkri hkri ai lam hte hta na, shi ngai hpe mai la nu ai, Madu Karai Kasang, mai kaja nga ai ga, chyam lu na hte nga mu. Masat ya wa shakang ai yang, dum dam ya nga n ta? Ngu sa nga yang hte hta na, shi hpe hkye la wu ai, Madu Karai Kasang, mai kaja nga ai ga, chyam lu na hte nga mu. ဒုတိယကျမ်း။ ကျွန်ုပ်သည် ဧဝံဂေလိတရားတော်ကို မဟောပြောဘဲနေလျှင် အမင်္ဂလာသင့်မည်ဖြစ်သည်။ မွန်မြတ်သောတပည့်တော်ကြီး သန့်ပေါလု ကောရိန္သုမြို့သားတို့ထံ ရေးသောစာ ပထမစောင်။ အခန်းကြီး 9 အခန်းငယ် 16 မှ 19 နှင့် 22 မှ 23 အထိ။ ညီအစ်ကိုတို့၊ ကျွန်ုပ်သည် ဧဝံဂေလိတရားတော်ကို ဟောပြောသော်လည်း ဝါကြွားစရာအကြောင်းမရှိ။ အဘယ်ကြောင့်ဆိုသော် ကျွန်ုပ်သည် မလွှဲရှောင်သောတာဝန်ကို ဆောင်ရွက်ခြင်းသာဖြစ်သည်။ အကယ်၍ ကျွန်ုပ်သည် ဧဝံဂေလိတရားတော်ကို မဟောပြောဘဲနေလျှင် ကျွန်ုပ်အမင်္ဂလာသင့်မည်ဖြစ်သည်။ ဤအမှုကို ကျွန်ုပ်အလိုအလျောက် စိတ်ရောကိုယ်ပါ ဆောင်ရွက်လျှင် ကျွန်ုပ်အဖို့ အကျိုးရှိသည်။ ကျွန်ုပ်ကိုယ်တိုင် အလိုမရှိဘဲ ဤတာဝန်ကို ကျွန်ုပ်အား အပ်နှင်းထားလျှင် ကျွန်ုပ်အဘယ်အကျိုးကျေးဇူးကို ခံစားအံ့နည်း။ အကျိုးကျေးဇူးကား၊ ဧဝံဂေလိတရားတော်ကို ဟောပြောရာတွင် ကျွန်ုပ်၏အခွင့်အာဏာကို အလွဲမသုံးရန်နှင့် ဧဝံဂေလိတရားတော်ကို အဖိုးအခမယူဘဲ ဟောပြောရန်ပင်ဖြစ်သည်။ ကျွန်ုပ်သည် မည်သူတစ်ဦးတစ်ယောက်၏ စိုးမိုးခြင်းကိုမျှ မခံခဲ့ရသော်လည်း၊ လူတို့ကို များနိုင်သမျှ များများဆွဲဆောင်နိုင်ရန် ကျွန်ုပ်ကိုယ်ကို လူအားလုံးတို့၏ ကျွန်ဖြစ်စေခဲ့သည်။ ကျွန်ုပ်သည် စိတ်အားငယ်သောသူတို့ကို ဆွဲဆောင်နိုင်ရန် စိတ်အားငယ်သောသူတို့တွင် စိတ်အားငယ်သောသူကဲ့သို့ နေထိုင်ခဲ့သည်။ အနည်းဆုံး အချို့ကို ကယ်တင်နိုင်ရန် ကျွန်ုပ်သည် လူအားလုံးတွင် ထိုသူအားလုံးတို့ကဲ့သို့ နေထိုင်ခဲ့သည်။ ဧဝံဂေလိတရားတော်အတွက် ထိုကဲ့သို့ အရာခပ်သိမ်းတို့ကို ဆောင်ရွက်ခြင်းသည် ဧဝံဂေလိတရားတော်၏ အကျိုးကျေးဇူးများ ခံစားရန်ပင်ဖြစ်သည်။ ဘုရားသခင်၏ နှုတ်ကပတ်တော်ပေတည်း။ ဘုရားသခင်အား ကျေးဇူးတင်ပါသည်။ Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Nang a wenyi hte mung nga nga u ga law. Ya htina gaw, Marku a laika hta na kabu gara shiga rai nga ai. Madu e, nang gaw hpung shingkang a nga nga u ga law. Marku a laika daw kaba 5, daw kaji 29 kaw na 39 du hkra. Kaperna-um mare na tara jawng hta na Yesu pru sa wa nhtawm, Yaku yan Yawhan hte rau, Simun yan Andria nta de shang wa ma ai. Ya Simun a kani hkali bu nna kaleng taw nga ai. Shaloi jang, shanhte gaw shi a lam hpe tsun dan mu ai. Yesu sit sa nna, dai numsha lata jum let, shi hpe sharawt la wu ai. Dai hkali mung kawp mat nna, shi shanhte hpe galaw taw mu ai. Ya, jan shang nna shana ahkying du jang, shanhte machyi makaw hkrum ai ni hpe, machyi makaw hkrum ai ni hte nat kap ai ni nga manga hte hpe, Yesu hpang de hpai sa tawn mu ai. Dai rai nna, mare ting, dai chyinghka lam makau e sa zuphpawng nga ma ai. Shing rai, ana ahkya amyu myu hte machyi ai masha law law hpe Yesu shamai sai ya nna, nat law law hpe mung shadeng kau mu ai. Shi gaw Hkristu rai nga ai hpe nat ni chye nga ma ai majaw, shi shanhte hpe ga tsun na ahkang n jaw mu ai. Jahpawt manap jau jau e, nhtoi garai nhtoi yang, Yesu rawt pru nna, nam na, machyi shim ai shara de sa wa nhtawm, dai yang e akyu hpyi nga ai. Shaloi, Simun hte shi a manang ni Yesu hpe hkan tam nga ma ai. Shanhte shi hpe mu ai shaloi, "Yawng hte gaw nang hpe tam nga ma ai," ngu nna shi hpe tsun mu ai. Yesu gaw grup yin hkan na mare kahtawng ni hta e ngai hkaw dan lu n ga, shara kaga de anhte sa wa saga. Dai lam a majaw ngai sa du nngai, ngu nna shanhte hpe tsun wu ai. Shaloi, Galile mung ting nna shanhte a tara jawng ni hta e shi sa hkaw dan nna, nat ni hpe shaden kau mu ai. Ya hti ai gaw, Madu a kabu gara shiga rai nga ai. Hkristu e, nang gaw shakawn kungdawn anga nga u ga law. Madu Yesu dinghta ga de du sa ai gaw, mungkan ga ntsa gaw e nga manga shinggyim masha mahkra matu ring ngu ai hpe, shi na amyu myu hku na madun ai hta e, Sinpraw mung na hkawhkam ni hpe shi madun ai shagan hku na sa wa nhtawm, Madu Yesu hpe sa mu tam ai sa nawku ai. Dai ni anhte na la lu ai kabu gara shiga hta e, Kaperna-um ngu ai Galile mungdaw rai nga, Israel mungdan Madu Yesu a dai daw buga hta e mungdaw masum nga ai, Galile ma, Samaria ma, Judia ngu ai, ndai ginwang masum kaw, Madu Yesu malawng maga, mungga hkaw ai, shamai ai, nat ni shadeng kau ya gaw, ndai Kaperna-um grup yin, Galile ginwang kaw re. Rai yang, shi n sim n sa masha hpe shamai ai, nat ni hpe shadeng kau ya ai, masha law law, nta she n shang hkra, mungga hkaw ai, Galile nawng hkin-gau kaw hkaw ai, shara shagu shi mungga hkaw ai, dai zawn e hkaw shagu, nat kap ai ni, machyi ai ni, myi n mu na n na ni, galoi mung lawm nga hpe anhte mu lu ai. Rai yang, ndai zawn e shamai tsai ai magam bungli hpe, Madu Yesu dingyang galaw gaw, hkye la ai magam bungli gaw, anhte shinggyim masha hta marai hkum shagu hta e ra ai. Ndai lawt lu lam hpe Madu Yesu shi chyu sha jaw lu ai wa re ngu hpe, anhte nang ngai marai hkum shagu kamsham hkap la nna, anhte mung dai hku hkawm sa let, Madu Yesu a kabu gara shiga hpe anhte nga ai kaw, anhte du ai kaw, dai hpe galoi mung hkan nang hkan sa na, Madu Yesu a hpang hkan ai ni rai ma ai ngu hpe, moi na hpung masha ni akyu hpyi ai, myit hkrum ai, ra kadawn ai ni hpe jawm karum ai, ndai mai kaja lam ni a majaw, ndai ni gaw Hkristu a hpang hkan ai Hkristan ni rai ma ai, ngu ai. Sakse hpe madun lu ma ai, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, nawku hpung hta e magam gun nga, jau sa daw mama, brother ni, tara hkaw sa sa ni, hpung myit su salang ni, tsawra ramma ni, dai ni, anhte Hkristan gaw tai saga ai Madu Yesu a hpang hkan ai ni gaw rai ga ai, nga nna arawng la ai. Rai timung, rai timung, Madu Yesu madun ai masha a ra nga lam ni hpe mu chye ai, hkam sha chye ai, matsan dum ai, grum ai lam ni, anhte nanhte hta e manam ka naw, ning ra nhten. Ngai kaw na hkawt, anhte nanhte ni hta e dai zawn e Madu Yesu a mauhpa chyeju n-gun atsam ni yawm nga rai yang, anhte a makau grup yin gaw e myit hkrum ai. Manang wa a ra nga lam ni hpe asan sha mu nna, kaning di na, hpa baw karum ra na, ngu ai lam ni, dai ni anhte myit chyalah sa daw ginwang ting hta shang lawm shakut nga ai, nawku hpung hpe woi nga ai anhte hpa-awn ni, magam gun kaji kaba hte hpung masha kaji kaba, ndai lam ni hta shawng shara rai na, shang lawm lu na matu gaw, mu lu na matu gaw, Madu Yesu madun ai. Shawa dawza law law hpe hkalum ai, hkap tau ai, shamai ya ai, karum ai, dai zawn e karum ngut ai hpang, shi galoi mung kyu hpyi aten hpe la ai. Dai ni, anhte nawku hpung hta e magam gun nga ai grau nna, anhte jau mama, Karai Kasang a man e, nawku hpung a man e kasi da nna, nawku hpung hta magam gun na, ngu ai dawdan myit hte, nawku hpung a wenyi hpa-awn, nawku hpung a jau mama, brother tai daw, tara hkaw sa tai daw ni, Madu Yesu zawn rai na, gade ba ai gade bungli law rai tim, dai hpe raw rap kau da nna, jahpawt jau jau rawt nna akyu hpyi ai, simsa shara hpe tam ai. Karai Kasang anhte hpe hpa baw ra sharawng ai ngu lam ni hpe tam nhtawm, ahkying la nhtawm, sumlu yu nna, yi ngam de, ngang ngang kang kang tsap nga rai yang, Madu Yesu a shamai tsai ai, shalan shabran ai, nat shaden ai atsam ni, anhte nanhte a kasi kaja hku nna, masha yawng hpe pawn ba lu na re, myit mada lam jaw lu na re. Dai ni, anhte yawng chye hte maren, anhte a mungdan gaw hpawt ni hpa baw byin na, du na bat hpa baw rai na, du na shata hpa baw byin na ngu hpe kadai mung n chye. Karai Kasang chyu sha chye ai, Karai Kasang chyu sha mu ai. Shiga mung hkum sumhpa hku nna shabra ai lam ni n nga hkra mung, jum tek da sai. Ndai zawn e jum tek da ai kaw na, nhtoi mu lu na matu, yawng hpe kawan lu na matu, mani daram rai n pat yang, Pyada ni manam ga jawm hkap nga gaw, mung shawa ni nampan lang nna, mung shawa yawng a gawng malai hku nna nampan jaw ai. Anhte nanhte mungdan a magam bungli hpe galaw shakut nga ai, anhte hpe makawp maga ai, nanhte hpe chyeju dum ga ai, ndai nampu nampan hpe sha gaw hkap la ya rit, nga nna, 112 mi, myi pru si pru na ram chye tsun ai ni a nampan hpe hkap la ai ni nga ai. Langai hkap la jang yawng hkap la mat wa lam ni nga nga ai. Hpyen la ni, shingjut shingnaw kaw sin nga ni hpe mung shawa ni, ta ru, sa lau bi, yaw htamin le tsa lai ja, atsang ahkan, apyin ban hkan ပရော်, နိုင်ငံတော်ကြီးကို ကာကွယ်တဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်တယ်။ Tsawra myit shada, wa matut mahkai jang, hpyen n nga ai. Kahpu kanau hkrai re, kanu kawa hkrai re, dai ni, anhte ndai zawn re lam ni hpe gaw gap na matu, anhte nawku hpung hta lit kaba nga ai hkungga nu wa ni, tsawra nu wa hpunau ni, dai zawn e jahkrum bawng ban ai mai kaja lam ni hpe gasat gala hku nna du daw sai hkaw hku n re sha, myit hkrum myit ra hte, Madu Yesu a zai ladat hpe lang nna, masha hpe jahkrum na, shamai na, myit mada lam jaw na, anhte nanhte ni hta e manam ga lit kaba ga ai. Shana shagu, kadai hpang dat ai kun gaw n chye, n hkru n kaja nat tsa dan ni hpe shaden ai, bau dum hka law nga jang, shat di magap ni, shat di ni, hpri hkum sum hpa hpe dum na mana gaw grau grau law wa hte, mawdaw sengke ni, mawdaw ni majoi lam ntsa de yan pru wa hpe na ai. Mai hkam kaja de shanhte dum nta yawng atsawm lu du na masai. Ndai zawn rai wa nga gaw e, anhte myit hkrum myit ra lam ni hpe jawm gaw gap ai lam hta, aja awa akyu hpyi ai hte myit yu mang yu na ni, hpaji jaw na lam ni lit nga ai, nu wa ni. Ndai zawn e gaw e, anhte n seng ai, pru ai ni pru mu ga, sa ai ni sa mu ga, tsun ai ni tsun mu ga, ngu hku na, shingdu de anhte htinglut ai rai yang, anhte gaw Hparishe ajet ni rai na re. Manghkang hpe ahpre kau ai, yak ai lam ni hpe kabai kau ai, mai ai mu ai kaja hpe ju lata la ai rai yang gaw, n rai na re. Ngai ndai nawku jawng wang kaw byin ai lam ni hpe maram yu shaloi, nkau mi gade kyin timung, nawku jawng de n lu lu hkra kagat sa na kyu hpyi ai, rung hkan na bungli galaw ni mung yawng n re, nkau mi sha. Chyoi pra hkum a man e, ngai dai ni galaw lu sai hpe chyeju kaba sai, matut na ngai hpe makawp maga ya rit, yawng hpe shaman ra ya rit ngu hku hpyi sam ai. Rai na, nkau mi, gade bungli law rai timung, gat dut ai, gat mari ai, le sa wa sa, kanang mung grai du ra ai, mawdaw hte n re, gawleng hte sa, hte sha sa ai, hpung masha ni, nampan mung sa lu, galai akyu mung sa lu hpyi ai, anhte jawng de ra nga ai, asak kaba sai jau ni hpe mung, kumhpaw kumhpa mung naw sa lu jaw nga ai. Masha ngu gaw myit hta hkan ai, myit kaw rawng jang, gade mung ya gaw, gade mung matsan u, gade mung chyam jau u, du mat wa ai. Makam masham ngu gaw dai re, nu wa ni, ndai zawn re makam masham ni, anhte nanhte ni hta e marai hkrum shagu hta rawng taw rai yang, kaya mung n kaya ra, hkrit mung n hkrit ra, Karai Kasang jaw ai kumhpa hpe la nna, gwi gwi hkawm sa rai yang, nawku hpung mung lani hte ni grau grau, rawt jat galu kaba wa na re, myit hkrum myit ra ngwi pyaw simsa lam mung grau grau na dam pa wa na re. Rai na, Ndai nawku jawng kaw ra ai wan ni, ra wa nga lam ni hpe, ya n nga mat sai moi sa Jaw Sing mung tsawmra mada ai, shi galoi mung galai ai. Ya mung, masha nkau mi nga nga ai. Dai zawn e ra wa sai kaw na gaw, tinang gumhpraw de tinang mari bang ai, shakap ai, yu kaw na jang e, hpa baw ra wa nga ngu hpe galoi mung yu ai. Ya nang kaw e, bungli ang ai jau la raw gaw, hkang shi jaw hkawm nga. Wora, lang kaba makau kaw nampan hkrai na, shi hkum nan hkan yu hkawm, hkan kum hkawm. Anhte nanhte, Myitkyina jau ginwang daram law ai hpung masha ni, ndai bat ngai hka jaw ngai lit la na, ndai bat, pru pru shang shang ni hpe manam jahpan jep ai, katsi kahtet shadawn shadang hkap shadawn ai, ramma ni grai ngai kaw n gun lu ai. Gade ba tim npu shinggan kaw, lahkum kaja law kaw, matep matap rai nna dung htawm, myit galu kaba hte, jawng wang de shang wa manam ni hpe akaw law nga na, shanhte hpe hkap hkalum ai, ra lam ni karum dat ai, mask n lawm ai ni hpe mask hkap jaw ai, ta ni atsawm kashin lu na hku matsun ai, tsawra ramma ni pyi daram myit su myit gu hku na amnawng ya gwi yang gaw, nu wa ni e, anhte magam gun manaw manang ni, dai ni na prat hta tinggyeng myit chyu myit nna, masha a ra lam ni hpe n mu ai, tinang hkrai hkawm taw yang gaw, n rai na ri? Madu Yesu a katsi hpe laga, shi a kasa ni wa tsun ai ga hpe shi galoi mung mahtai jaw ai. Shi tsun ai, nye ngai tsun ai, shanhte mungdaw masum nga kaw na malawng bungli galaw gaw, Galile kaw re, kaka de mung naw hkawm ra ai, ndai kaw chyu shamai nga yang n mai ai, nga nna, masha yawng hpe shagu ai, yawng hpe magum ai, myit mada lam jaw ai zawn, anhte nanhte ni mung, yawng hpe grau na ya aten hta, anhte a mungdan grai machyi hkrum wa nga, ndai zawn e kajawng kaja myit hkyi li li byin taw aten hta akyu hpyi ai, shamai sa ai, dai zawn ai masha yawng a asak hpe hkala nba hkrum wa na hku byin wa nga aten hta, aja wa anhte kyu hpyi htinglu htinglai lam hta, dai ni tup mung, prat tup mung, shang lawm ga, dai zawn e shang lawm yang, anhte a n-gun atsam dat ai kyu hpyi ai ya marang e, mai kaja lam ni law law paw pru wa na hpe, gaja wa kamsham ai, Karai Kasang yawng hpe shaman ai hte makawp maga lanu lahku ya u ga, Karai Kasang makawp maga lanu lahku ai npu gaw e, shim lum ai hku na, nga sa lu na, chyeju ni jaw ya u ga, jahkring mi zim rai jaw akyu hpyi ga. Mahkra dang chye ai ga wa, dai nang ngai sha nga ai. Tsawra ai hpunau ni e, hpyi mu lu na rai, dan mu mu na rai, agawk mu hpaw na rai, nga nna Madu Yesu matsun tawn da sai. Dai majaw, myi mang ai shara hte Hkristu Madu hta kam hpa nga nna, anhte ra ai chyeju nlang hte hpe, Wa Karai Kasang kaw jawm hpyi la ga. Madu Yesu a dingman dinghpring ai tara hpe, nawku hpung sharin shaga ai hte maren, hkan shatup lu na matu. Anhte mung yup a zawn, makam masham ningrin ai hpung masha ni byin tai wa na matu. Nawku hpung a ningbaw, Wa Sara Mari Francis hte, mungkan ting na sara daw jau ni, Karai magam gun ni yawng, ngwipyaw hkam kaja let, nawku hpung grau nna rawt jat wa hkra, woi wan sa wa lu na matu. Anhte a Myanmar mungdan hpe, tara rap ra ngwipyaw simsa ai shaman chyeju jaw ya na matu. Coronavirus ana zinli hkoi san mat wa nna, shingra tara hpyen hkrum nga ai hpunau ni yawng hpe, Wa Karai Kasang laksan makawp maga ya na matu. Anhte a mungdan a ningbaw ningla ni hte mung shawa daw tsa, myit hkrum myit ra hte ya ten hta hkrung hkra nga ai, n chye na hkat ai lam ni hpe shating sharai ai, shada atsawm akawm rai na hkrum gawng ban ai hte tara rap ra ai ngwipyaw simsa ai, shinggyim ahkaw ahkang hpe baw sang myu sha shagu hkum hkum tsup tsup hkam la lu ai hte, lani hte li myu hte mungdan hpe woi awn woi sa lu ai ningbaw ningla kaja ni hpe, magam gun kaja ni hpe, anhte mung shawa daw tsa yawng myit ra sharawng ai hte maren, jawm lata hkam la lu na matu. COVID-19 ana zinli kaw na, makawp maga tsi htu da sai ni, matut na htu ra ai ni hte, la myu myu hku nna ndai manghkang a majaw myit hkyi lit li myit ru ung ang hkrum hkra nga ai, nu wa hpunau ni hpe shamai sai ai, myit mada lam hpe marai hkum shagu atsawm akawm hkam la lu ai hte, mungkan ntsa kaw na ndai ana zinli hpe jawm ninghkap gasat dang kau lu na matu. Anhte a myit shara sa daw ginwang hpe woi awn woi sa na, sara daw nnan hpe lawan ladan jawm hkam la lu na matu. Anhte a n-gun atsam hte shinggyim masha sha rai nga ai matsan dum chye wa Karai Kasang e, ning sha ni hpyi hte maren, Hkristu a marang e jaw ya mi law. Amen. Alu a mahkawn laika man 82, mahkawn hti hkum 62. Hpunau ni, anhte hkungga hpe mahkra lang chye Kawa Karai Kasang sharawng ai hte hkap la u ga, hpyi nga mu. Madu a mying hpe shakang mada shagrau sha-a lu na matu mung, anhte gumnan hte chyoi pra nawku hpungdim akyu lu la na matu mung, na wa lata hku nna nawng ya hkungga hpe Madu hkap la u ga law. Anhte a asak Madu Wa Karai Kasang e, anhte a bya kumhpa ni gaw, anhte gawng kya ni hpe n-gun jaw ya na matu, nang hpan da sai rai ni? Rai nga ma ai. Dai kumhpa ni hku na anhte nawng ya gawng ai hkungga marang e, n htum ai asak de shang wa lu hkra, prat tup na tengman ai lam hta hkawm sa lu na chyeju jaw ya mi. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Madu nanhte hte rau nga nga u ga. Na wa hte rau nga nga u ga law. Madu hta myit jung nga mu. Madu hta myit jung nga ga ai. Anhte a Madu Karai Wa hpe chyeju dum ga law. Dai gaw tengman ai hte, htahtun ai lam rai nga ai. Mahkra lang chye na dinghkying nga nga ai Madu makam chyoi pra Wa Karai Kasang e, nhtoi magup sang gup e nang hpe anhte chyeju dum na gaw, dingman ai hte htap htuk nga nna akyu rawng ai lam rai nga ai. Nang gaw mungkan ga hpe hpan da nna, ahkying aten du hkra ladaw galai wa na lam hpe lajang da nit dai. Nang hpan da mada mahkra hpe na a malai hku na shinggyim masha hpe up hkang shangun sai. Na a galu kaba ai amu ni a majaw, nang hpe chyeju dum shakawn lu na matu, na a hkrang sumla hte bung hkra, shi hpe hpan da nhtawm, lamu mungdan ganghkau hte kaning aga na arai mahkra hpe shi a npu e tawn da nit dai. Dai rai nna, anhte a Madu Hkristu a marang e, lamu kasa ni yawng hte rau nang hpe shakawn kungdawn let, nsi nsa tsun ga ai gaw, Madu e, nang gaw chyoi pra lam a npawt maju rai nga nna, gaja wa chyoi pra nga ndai. Dai rai nna, ndai kumhpa ni hpe anhte a Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai tai wa lu hkra, Chyoi pra Wenyi a atsam hte shachyoi shapra ya rit. Yesu gaw shi myit ra hte nni nkri hkam la na matu, ap kau hkrum ai shana e muk hpe la nna, chyeju dum shakawn wu ai. Dai muk hpe hkyep alep di nhtawm, sape ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hpe la nna sha mu. Ndai gaw nanhte a matu ap kau na nye a hkum rai nga li ai. Yesu gaw shana shat shai ngut jang, gawm hpe la nna chyeju dum shakawn wu ai. Dai hpang, sare ni hpe jaw let tsun wu ai gaw, nanhte yawng ndai hta na lu mu, ndai gaw nye a sai rawng ai gawm rai nga ai. Shi hpyi mara raw mat lu mu ga, nanhte hte masha law law a matu, ru kau na, htani htana, ga shaka nna na sai rai nga ai. Ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu. Ndai gaw makam masham a mungdan rai nga ai. Wa Karai e, Yesu si hkam ai hte bai hkraw ai lam hpe myit dum galaw nga let, ndai atsam muk hte hkye hkrang la ai gawm hpe nang kaw nawng ya nga ga ai. Na man e tsam nna nang hpe daw jau na matu, anhte hpe ging dat ai ni sawn la nit dai majaw, chyeju dum nga ga ai. Hkristu a hkum hte sai jawm lu sha ni anhte yawng gaw, Chyoi pra Wenyi a marang e hkum langai sha tai wa lu u ga, hpyi nem nga ga ai. Madu e, mungkan ting na, na nawku hpung hpe myit dum la rit. Wa Sarabing Francis, wa Sara Francis dawdan, Cardinal Sha Sapu, Sara daw ni, jau ni yawng hte rau, anhte tsawra ai hta galu kaba wa lu na chyeju jaw ya rit. Madu e, ndai prat kaw na nang shaga la sai, dai hpawt anhte mying hpyi ai, na kashu kasha ni hpe myit dum la rit. Kaning rai marang e, shanhte gaw Hkristu hte rau si hkam sai, Hkristu a bai hkrung ram hta mung shanhte shang lawm lu na chyeju jaw ya rit. Madu e, bai hkrung lam hpe myit mada let, yup pyaw mat sai, anhte a hpunau ni yawng hpe mung myit dum la ya rit. Shanhte hte si mat sai ni yawng hpe na nhtoi shingkang de woi la ya rit. Numsha Yesu Hkristu a marang e anhte mung, htani htana asak de shang nna, Karai a kanu, chyoi pra ma, shang wa nna, Karai a manu chyoi pra Maria, shi hpe hkungran la ai Tsawmra Yawsep, kasa ni hte prat shagu ai nang ra hku hkan galaw lai wa sai, Tsawmra ni yawng yawng hte yawng rau, nang hpe shakawn kungdawn lu na chyeju jaw ya mi. Dai Hkristu a marang e, shi hte rau shi hta e, Chyoi pra Wenyi hte nawng, nang mahkra tam shachyut ai Kawa Karai Kasang gaw, hpung shingkang shakawn kungdawn, htani htana nga nga ai law. Amen. Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hkum nan, anhte hpe sharin ya akyu hpyi ga hpe jawm mahkawn shakawn let, dai ni Madu Yesu madun ai shinggyim masha yawng hpe myit mada lam jaw ai, shamai tsai ai, shalan shabran ai, myit hkrum myit ra lam ni hpe e, anhte marai hkum shagu tatut hkan nang hkan sa lu na chyeju ni hpe kamsham ai de jawm hpyi la ga. ခရစ်စတု သူနာဖျံကျဲမြင့်မဒါလဲလာငါလမန်ထံ။ အင်္ဂတာလမ ခရထနာလျှော်လာမည်။ အာနျာပရထငွေပျော်စင်စာဖဲကြော်ရမည်။ ရှစ်ဖြစ်မရာဖဲကလွယ်မုန်ကောယင်ကောင်းနာ။ ယေရုရှလင်ရှုထနာလောလူနာမတု။ အာနဖဲဥစန်ဒုံကရုံယမည်။ Madu Karai Kasang e, Madu Karai Kasang e, nang gaw nga nga ai law. Madu Yesu Hkristu e, nang gaw nanhte kaw ngwipyaw ap da ya nngai, nanhte hpe nye a ngwipyaw jaw ya made ai, nga nna na a kasa ni hpe tsun da nit dai. Anhte a mara hpe n sawn yu ai sha, na nawku hpung a kamsham ai hpe tau yu nna, nang myit ra hte maren, dai hpung hpe myit hkrum myit ra, ngwipyaw simsa ai chyeju jaw ya rit. Htani htana hkrung nga nap hkang nga na matu hpe hpyi nem nga ga ai. Amen. Madu a ngwipyaw gaw nanhte yawng hte rau nga nga u ga. Nang wa hte mung nga nga u ga law. Anhte shada mara raw dat hkat sai, myit hkrum myit ra nga ga ai, ngu lam hpe baw hkum nna madun ga. Yu mu, Karai Kasang a sagu kasha, mungga mara la kau ya ai Madu rai nga ai. Dai Madu a daw sha poi de shaga la hkrum ai ni a lu ma ai. Madu e, nang nye a kraw lawang de shang na matu ngai n ging dan nga nngai. Ga gaw mi sha tsun u, shaloi nye nsa wenyi san pra wa na ra ai. Chyoi pra hkum hpe myit hte hkam la ai akyu hpyi ga. O Madu Yesu Hkristu e, nawku daw ntsa kaw chyoi pra hkum sakramentu hta e, nang Madu teng sha nga nga ai hpe ngai kamsham nngai. Ngai yawng a pra rai mahkra hta grau nna, Madu hpe tsawra nga nngai. Nye a myit masin mahkra hte saw shaga nhtawm, Madu hpe hkam la mayu ai. Rai tim, ya aten e nang Madu hpe chyoi pra hkum hta hkam la na n mai byin ai majaw, myit hte sha hkam la na matu sharawng awng nga nngai rai. Madu hpe nye a myit masin salum hta mu lu ai zawn sha, tsawra myit manoi nga nngai. Nang Madu hte hka wa na lam galoi mung ahkang hkum jaw et, O Madu e. Amen. ai. Ndai sakramentu a marang e sumsing lamu mungdan na kup tsup ai shamai tsai chyeju hta kabu awlaw lawm lu na, lawm na lam tai wa u ga, karum ya rit. Anhte a Madu a mying ningsang hte hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkungga tsawra nu wa hpunau ni, ya anhte mungkan ting na hpung masha ni hpe shalai ya nga, shapoi ya nga ndai online misa kaw lang ai arung arai ni hpe, nanhte nu wa hpunau hpung masha ni, lai wa sai bat lahkawng jam hta e ndau shana hte maren, alu ni shang lawm nga hpe mu lu majaw, grai kabu chyeju dum ai hte, ndai arung arai ni gaw, na na rai jang hkinran wa ai, atsam yawm wa majaw, shawoi na hku atsawm rai asan rai, n mu lu ai, n na lu ai, misa kaw e nkau mi mat wa bai pru wa re lam ni nga hku re. Dai majaw anhte ndai zawn re magam bungli kaja hpe gaw, kalang lu da sai hpe, galoi mung grau grau htuk manu ai, hkum tsup ai, kaja ai, arung arai ni hte, anhte jai lang na Madu a kabu gara shiga hpe, htawn shana shachyan shabra na lit anhte hta nga hte maren, matut na ndai lam ni hte seng nna, nanhte nu wa hpunau ni, rung na ni hpe, ginwang up jau ni hpe, tara hkaw sara sarama ni hpe, galoi mung mai shang lawm hpaji jaw n-gun jaw, karum lu ai ngu hpe tsun dan mayu ai. Rai na, mi kalang tsun sai hte maren, dai ni tup gaw anhte a mungdan simsa na matu, tara rap ra na matu, jet ai, mung shawa myit mada ra shawng ai lam ni byin tai wa lu na matu, aja wa akyu hpyi shakut ai nhtoi hku na, sa daw ni masat da hte maren, anhte madat mara ai, kamsham ai, myit hpe sakse hkam ai hku nna, majaw majaw nang kaw n lu sa hpawng de rai yang mung, tinang a dum nta kaw kyu hpyi ten hpe la ga, ngu mayu ai. Chyum mungga hpe hti ga, ngu mayu ai. Masha lahkawng masum jawm hpawng na kyu hpyi ai shaloi, Madu Yesu shanhte a ka-ang kaw e, galoi mung, kanang mung, kadai hte mung, kaning san ai, gade mara lu ai wa hte mung nga ai, ngu hpe kamsham let, dai ni anhte kyu hpyi lam hta laklai ai hku na shang lawm ga, ngu hpe kalang mi bai kahtap n-gun jaw mayu ai. Rai na, ya, ndai shata, 16 ya shani gaw anhte wan kam ladaw bai shang shana ri. Ndai zawn rai, wan kam ladaw ten hta mung, grau na shawoi na hta makam masham hpe ga ja hkan nang hkan sa ai lam ni hta, anhte shagu ga, ndai zawn e, shakut ai ten hta, ana zin ni kaw na koi yen lu na matu mung, ya mungdan ting madang hku nna garu wa nga ai, mung masa hte seng na mung, anhte marai hkum shagu a myit kaw e bang da na, ja ja kyu hpyi ai, shang lawm n-gun jaw hpaji jaw ai rai yang, du taw sai hkaw lam n nga sha, gaja wa mungdan ting madang hku na simsa lam hpe lu la hkra, aja wa shang lawm shagu ga ngu hpe, kalang mi bai kahtap n-gun jaw mayu ai. ကျွန်တော်တို့ online မှာ အသုံးချနေသော ပစ္စည်းများကို ဝယ်ယူနိုင်ဖို့ လွန်ခဲ့တဲ့ နှစ်ပတ်လောက်မှာ အားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်တဲ့အတိုင်း အလှူငွေများ ပါဝင်လာကြတာကို တွေ့ရတဲ့အတွက် အားလုံးကို ကျေးဇူးတင်ရင်းနဲ့ ဘုရားသခင် ကောင်းချီးမင်္ဂလာ စတဲ့ တပူပေးပါစေ။ ဆက်လက်ပြီးတော့ ဒီပစ္စည်းလေးများဟာ တကယ့်အနုစိတ်နဲ့ တည်ဆောက်ထားတဲ့ ပစ္စည်းတွေ ဖြစ်တဲ့အတွက် ကျွန်တော်တို့ အချိန်နာရီအလိုက် သူ့ရဲ့တန်ဖိုးရည် လျော့ကျမှုတွေ ရှိနေပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ လွန်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာ ပြတ်တောင်းပြတ်တောင်း ဖြစ်လာတာက ဒီပစ္စည်းလေးတွေ ချောင်လာလို့ အားနည်းလာလို့ ဖြစ်ခြင်းများကြောင့် ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ပုံမှန် ကျွန်တော်တို့ ဒီပစ္စည်းများကို ထိန်းသိမ်းဖို့ရန်နဲ့ ဒီမှာ တာဝန်ထမ်းဆောင်နေကြသော ဝန်ထမ်းများ၊ brother များ၊ sister များ၊ sister ဖြစ်မဲ့ကျောင်းသူများ အားလုံးရဲ့အင်အား စုပေါင်းပြီးတော့ တည်ဆောက်ထားတဲ့အရာ ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဒါကိုလည်း ရပ်ကွက်တိုင်းမှာရှိတဲ့ လူငယ်မောင်မယ်လေးတွေ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသင်းတော်မှာ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတဲ့ ဒီအခန်းကဏ္ဍကို အားလုံး စိတ်ပါဝင်စားစွာ ပြည့်ပြည့်ဝဝနဲ့ ပါဝင်ကြဖို့လည်း အားလုံးကို ထပ်မံပြီး တိုက်တွန်းအားပေးချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီမှာ လုပ်နေကြသော ဝန်ထမ်းများဟာ တချို့ 10 နှစ်ကျော်ပြီ၊ တချို့လည်း 5 နှစ်ရှိပြီ။ သူတို့လည်း လူဖြစ်တဲ့အတွက် ညောင်းတတ်တဲ့ စိတ်နေစိတ်ထားတွေ၊ ငြီးငွေ့တဲ့ စိတ်နေစိတ်ထားတွေ၊ အားမရတဲ့ အခြေအနေတွေ အများကြီးရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ အသင်းတော်အတွက် ယုံကြည်ခြင်းကြောင့် သူတို့ရဲ့ ဆက်ကပ်မှုများကို ကျွန်တော်တို့ ပြည့်ပြည့်ဝဝ နားလည်ပြီးတော့ အားလုံး တာဝန်ယူမှု၊ တာဝန်ခံမှုကို အထူးသဖြင့် အသင်းတော်ကို ဦးဆောင်နေကြသော ကျွန်တော်တို့ ခေါင်းဆောင်များ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတယ်ဆိုတာကို ပြောကြားရင်းနဲ့ တတ်နိုင်ဆုံး ဆက်လက်ပူးပေါင်းပါဝင်ကြဖို့၊ လှူဒါန်းကြဖို့ ထပ်မံပြီး ဖိတ်ခေါ်လိုပါတယ်။ နောက်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီနေ့ဟာ ဆရာတော်ကြီးများအဖွဲ့ချုပ်ကနေ တစ်နိုင်ငံလုံးမှာရှိကြသော ဘာသာဝင်များအားလုံးကို ဆုတောင်းခြင်း၌ ဝါရှောင်အစာရှောင်ခြင်း၌ ရက်ရက်ရောရော လိုလိုလားလား ပါဝင်ကြဖို့ တိုက်တွန်းနှိုးဆော်ထားတဲ့အတိုင်းနဲ့ ညတိုင်း 8 နာရီမှာ ကျွန်တော်တို့ စိတ်ပဋိ ပု တိုက်တွန်းတဲ့အတိုင်း ကျွန်တော်တို့အားလုံး ပါဝင်ကြပါစို့။ အကြောင်းမျိုးမျိုးကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ကိုယ်တော်မြတ်အဆောင်ကို ဘုရားကျောင်းကို မလာနိုင်ရင် ကိုယ့်ရဲ့မိသားစုလေးနဲ့ လေးငါးယောက်ဖြစ်ဖြစ်၊ တစ်ယောက်ဖြစ်ဖြစ်၊ နှစ်ယောက်ဖြစ်ဖြစ် စုစည်းပြီးတော့ ဆုတောင်းတဲ့နေရာမှာ သခင်ယေရှု ကျွန်တော်တို့ သားသမီးများနဲ့အတူတကွ အမြဲရှိနေမယ်လို့ ပေးထားတဲ့ကတိကို ယုံကြည်ခြင်း ပြည့်ပြည့်ဝဝနဲ့ ဒီနေ့တစ်ရက်တာကိုကျတော့ တကယ် နိုင်ငံတော်အတွက် ငြိမ်းချမ်းဖို့အတွက် တရားမျှတခြင်းအတွက် အားလုံး ရက်ရက်ရောရော လိုလိုလားလား ပါဝင်ဆုတောင်းကြပါစို့လို့ အားလုံးကို ထပ်မံပြီး အားပေးလိုတယ်။ Pru mi ni sa nga u ga. Ya mung htani htana nga nga u ga law. Anhte a hkrum shingtau lam Madu a mying hta nga nga ai. Mungte ga hpe ban hte Madu a mying hta nga nga ai. Mahkalang chye ai Karai Kasang Wa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi gaw nanhte hpe shaman ya u ga. Amen. Ngwi pyaw hte wa nu misa hkungga nawng ya sai. Karai Kasang hpe chyeju dum nga ga. Sin ai lamu kasa, ngai hpe sin ai lamu sai, nang gaw ngai hpe ntsan dum hte grai wa da sai. Ngai hpe masharen ya re, makawp maga la re, up hkang la re law. Amen. Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte. Amen.